Padagos ngunyan ang paglapigot kan provincial government kan Camarines Norte tanganing masolusyonan na ang haloy ng problema sa sistema kan patubig sa probinsya. Katakod kay ni sarong korporasyon ang maawot na maging parte kan pagpapagayon kan supply nin tubig sa probinsya. Asin pigsyerto na dakula ang sa indang maitatabang sa mga konsumidor. Alagad pigtawan doon kan Committee on Public Utilities na daisin da basta matiwala sa mga malaog na kumpanya huli takadakol pa nin kaipuhan na ikonsiderar. Sa ibong kaini, daiman pigsasara kan provincial government ang posibilidad kan pagkakaigwanin sa rupang water utility provider sa Camarines Norte. Sa record daw nila, sa experience nila, ay kaya itong gampanan. Kasi ilang mga water district o ilang mga pinagtayo nila na mga water utilities ang gumagampanan ngayon.